How I join cultism to benefit in land grabbing, the suspect. The way I dey take gbab this man, if you read the story. Im 12-year-old son dey sweep house. E come see metal iron under the chair. E carry am to go send to iron condemn, iron condemn. As iron condemn collect iron to give am money, make e take go chop, because im papa no dey give am feeding money. Na im the couple say iron na gun, pistol. Na so e carry the boy go police station, dem go grab im papa. No knowing im papa na Eye confraternity wey dey terrorize the full area. Na im come dey say, ah, say this gun na dem initiate am for Eye to fit join Omonile dem for land grabbing. No be say im dey do anything, blah, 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 blah. Im pikin begin open mouth dey talk so many things. Im mama don leave when e dey 6 months. Say this man no dey dey house o, e no dey give am food o. Na once in a while o, e dey carry different women come out. E dey drink. If you see wetin this small boy confess about im papa, even the woman wey dey help dem before, when im mama don go, e don pack go village. If not, this man wan kill am. Na so e see iron, e no even know, just to sell to collect small money go chop. Na the next thing wey e see, the iron condemn, the welder carry am go police station. Na what type of this is that? Small pikin, innocent pikin wey see gun. Na so hand take catch this man o. Nothing wey this man no talk o. He say na lie. This small pikin is lying on my head. I take care of him. He say you take care of this pikin, na him dey go sell iron. Because he see the thing for, he no even look as he touch am hand wey do koko kro koko. Na iron. He just grab am, put for bag to go sell. Thank God say he no pull trigger. For shoot himself, shoot who? No, number So the man now say he collect that gun, na him dey give am. He mention names, but me, I no fit dey mention the names. No, number one, we should know that children of nowadays, they are wise. Very wise. Very, very wise. So if you want to keep anything, Gun, no be whether gun, Anything. money, Juju. Juju, anything you wan keep am, keep am well. Keep am well. Wan keep your woman, keep am well. You wan keep your woman, anything, keep am well. Anything you wan keep. Anything you want to keep. But this way, Keep it safe. But you know say, bros, I know Because that even your international passport, you can just keep it. Yeah, carelessly. Carelessly, But you bros, go tear am. You don do me bad. Forget say I hate you for being on news. Okay. When we take this one, wrap up the news. Okay. You know say you dey give things well well. Especially when you don buy new things. If you, rather than you buy new For buy new cloth, you give when apostle abi na Jonathan era. They say you give apostle Okay. the new one, the old one. Yeah, you buy one wristwatch like that. Yes. You come give the old one to you don do. Yeah, na You buy eyeglass, eyeglass. Eyeglass. You no give me eyeglass. You don do old one. You give you old one. Who you give eyeglass? You buy new one. You dey lie. When you buy Eyeglass wey I buy for UK. You buy wristwatch. Wey I give you eyeglass? Are you, You buy new wristwatch. You carry old one give funny case. You don give the old one. Old things. I mean, you never give something. You don say you don marry new wife. Please. I get old wife. This boy no go implicate me like this. He say I don marry new wife. I suppose get David now. I suppose get her. You get concubine, you get na. Ah ah. Na Solomon, na no be David. Solomon, sorry, yeah. But wetin David tell 700 concubines? No, na Solomon. Solomon. Wetin he tell 700 concubines? Say him wife wey 300 wey him get, they are not doing well. No, no, no. In those days, no, no, no. Even now, when we dey so. Solomon, in Bible says in the days of Solomon, gold was like stone. Like, Don dey pick am. Yeah, gold, like, money was excess. He was so rich that, so, you know, imagine now where you dey so, bros, with this, with our level like this now, with all due respect to madam, you know say you don't even need to talk to someone. Oh my God, money. So, money dey. You don't like Davido dey so, Davido wan tell us say, Chioma, money, you don't even need to. Na that like this. Point and kill. Money dey.